Bang, ini ada apa nih rame-rame gombrang-gambreng aja di kampungan gua. Emang lu nggak tahu kalau di mari nih majikan gua nih, Bapak Anton lagi ada acara. Buset, fisika aja lu pada ya. Rekamnya begini. Bang, emang sengaja Bang Umam datang ke tempat ini sengaja untuk silaturahmi, Bang. Bang, rumah genangan rumah Belanda pagar kawat dia nggak besi. Nih abang dari mana mau kemana sama rombongan lewat kampung mari kudu permisi. Oh, jadi mau lewat kampung mari kudu permisi, Bang. Atau jelas lu kira di kebun kosong menyolong aja. Maafin nggak Bang kalau rombongan kagak berkenan di hati abang. Sebelumnya Bang ayo ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang, gua sautin. Nah, Bang, kalau makan sekotor di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Nah, Datang sama rombongan Bang Umam dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Waduh. Jadi lu datang sama rombongan dengan segala hormat, diterima dengan senang hati. Ya kudu itu mah Bang. Buset dah. Terima kagak ini? Bang Anton. Bentar dulu. Ini terima aja lu. Bang. Kalau makan buah kenari jangan lu telan ame biji-bijinya. Kalau emang lu niat datang kemari, gua pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, lu jadi pengen tahu maksud dan tujuannya Bang Imam datang kemari? Waktu jelas gua pengen tahu. Makan sekoteng di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Nah. Lah, ngulangin lagi itu pantun. Ada siang ada malam berarti. Ada siang berganti malam. Ada bulan tentunya ada matahari. Nah. Bang Umam datang kemari lantaran perawan yang ada di dalam. Gua kagak tahu lagi. Yes. Ayo terusin. Buset. Lu lantaran perawan yang di dalam ngebawa pengantin kemari. Loh iya. Buset, Bang. Asal lu tahu aja Bang, di mari perawan banyak Bang. Nenek-nenek juga perawan. Hah? Yang lu maksud perawan di mari siapa namanya? Tuh, gua nggak Hah? tahu. Nenek-nenek no, banyak Bang, perawan. Bang, Mau ini nenek. perawan yang mana, Bang? Abang nggak ngasih tahu aja, Bang. Heeh. Namanya siapa? Lah panjang amat. Anak Ayu, anak Ayu. Yang namanya anak banyak, Bang. Lu yang nyebutin dah gua nggak bisa. Ana Rizkyani Rahayu. Kalau begitu kata dia tadi tuh. Ini. Ntar dulu gua tanya dulu. Kok ada yang namanya anak siapa namanya? Tadi siapa? Itu tadi dia nyebutnya begitu. Gua nggak bisa. Ada tiga, Rip. ada tiga yang namanya anak. Nah lu. Yang pertama. Yang satu tukang masak, Nah, yang kedua. yang kedua tukang cuci piring. Nah, yang ketiga. Anak juragan gua. Nah, anak juragan kita Bang Anton. Udah pasti anak juragan lu. Soalnya cuci piring mah nggak mungkin. Waduh. Modelnya kayak gimana? Iya. Dia harus detail. Iya. Modelnya cakep kok, Bang. Cakep. Cakep. Denok, denok. Denok, yang denok yang cakep. Bapaknya siapa, Bang? Bapaknya. Bapaknya Anton Suganda. Bapaknya Bang Anton. Engkongnya Detail amat. Kalau ngomong sekali ya. Hah? Neng anak katanya mah Iya. anak juragan kita Bang Anton. Waduh. Emang bener sih kalau begini Iya. Bang, kagak salah abang nanam ari-ari tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah nih Bang Umar datang kemari tapi sayang neng anak udah ada yang punya. Waduh. Jadi kagak pulang lah. Bang, Neng Ana udah ada yang punya, Bang. Belum mau terusin apa kagak nih? Kalau kagak gua pulang nih. Waduh. Hah? Terusin. Kalau diterusin ada syaratnya. Waduh. 200. Teruntuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Umam yang ngajiin. Nah. Biar kata Neng Ana udah ada yang punya. Nih, Bang Umam kagak ngerti bakalan ngejadiin. Waduh, kagak ngerti bakal ngejadiin katanya mah. Iya. Bang, mendingan lu jalan-jalan ke Senayan, hati-hati jalannya licin, daripada hajat lu kagak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin. Perlu kasar, Bang, ngomong. Waduh, kagak sembarangan, Bang, lu kalau mau ngambil anak perawan orang. Gua datang bye-bye lu Wah. gitu ngomong. Ibarat mandi kepalang basah, masak nasi jadinya bubur. Biar badan gua penuh sama darah setapak, gua kagak bakalan mundur. Berarti lu kagak bakal mundur. Lah iya. Bang, curug kuburan Cina. Lah, Iya, tadi buset. Bang, burung dara kena kasih ke Nah. gubuk bambu kagak datang pintunya. Kalau emang saudara pengen masuk nih, kalahin dulu sebagai palang pintunya. Nah. Lu kalau itu palang pintunya. Enggak. Bintang di langit seawan-awan beribu satu gua hitungin, Bang. Berapa banyak lu punya jagoan, satu-satu bakal gua jabanin. Waduh, bakal dijabanin Bakal katanya mah. dijambanin. Buset, coba itu. Hah? Eh, mana gua lihat? Hah? Lu pengen Mah. ngeliat? Iya. Hah. Pengen ngeliat jago gua? Coba. Ini lu dulu apa gua yang lawan nih? Terus lu dulu dah, biar gua mah Nah. agak kecilan. Waduh, ini jago nih. Buset. Lah, buset. Buset. Diketawain dia. Dulu. Buset. Lu sini sini. Waduh. Pinggir rawa dulunya angker. Lalu. Sekarang udah jadi tempat pemancingan. Nah lu. Lu kalau pengen jadi juara nih, badan lu kudu keker. Ah. Ini gambar kayak orang cacingan. Kurang divaksin, Bang. Waduh. Bang, ini mah jalan-jalan ke pinggir rawa, ke pinggir rawa beli minyak nyonyong. Wah, lu. Baju lu boleh ke Jawa, tapi saya mulut lu monyong. Buset. Ini jago lu, Bang. Set. Iya, Bang, dia kayak tanya. Bang, lu tahu kali Semarang, lu tahu lah merawa. Nih, Bang, kenalin Jawara yang punya permainan, nih. Wah. Lu apa ngomong lah ketawa lu, Bang. Pengen ngeliat. Masa kalah sama dia? Lah, buset. Begini aja, Bang. Bang, baju itu celana hitam dijahitnya pakai benang. Nah, lu. Ini barang sama cincong nih. Kita buktiin siapa yang bakal menang. Wah. Awas. Oh. Awas. Wah. Buset. Boleh tapi tebang mobil. Buset. Awas. Halo. Bus. Oh. Ya. Kasihan anak yatim. Kemarin bapaknya baru mati. Oh. Lu punya pikirannya kalah lu. Buset. Percuma lu semalam gue isi jimat lu. Buset. Orang mah kalau nyambut golok sarungnya dipegang dulu. Udah ini, Roma. Lu kalau kena Bang Anton lu kapiran Apa? pulang bakal dibayar lu. Wah, coba itu. Bang. Satu gol serot bener. Iya, bagaimana jago abang udah jatuh? Jago lu, Sule. Pegang, pegang. Tenang. Iya, waduh. Fokus. Full. Minggir. Udah nggak lagi udah. Nih, Bang Omong mau masuk, mau nemuin Neng Ana, lu mundur. Wah, sembarangan aja kata. Ntar dulu Wah. kalau buat katakan masuk Bang. Mundur. Wah, Apa? Bang, undur-undur jalannya mundur bisa Nah. berarti di tengah sawah. Maksud lu? Lebih baik nih abang, nih hari abang mundur ke bang mati pulang tanpa nyawa. Nah lu. Ini enak bener lu. Woi, kompak-kompak air di laut, Ya, lubang lindung gua pancingin. Nah, Kalau preman jangan coba-coba menyaut, terlubang hidung lu gua kencingin. buset lah. Buset, muka lu kayak WC. Ah, ya sekarang jangan banyak bicara deh, Bang. Ya kita ngadu dah. ah. Wah. Dongkal dibilang, Bang. Oh, ini serius dongkal. Iya. Ini serius dongkal. Kucing kurus mandi di papan. Nah. Ini badannya kurus berarti kurang makan di sini. Buset. Sembarangan Jakarta. Begini-begini buset jagoan gua, Bang, udah matiin 10 nyawa. Buset. Iya, Hah? tukang keremang. Alang-alang, alang-alang umpannya pula. Wah. Nanti ke bambu hapus. Lu kalau ngomong lebih baik lu pulang daripada bini lu jadi janda lu bikin kerja mampu. Buset. Nah, sembarangan Jakarta. Apa-apa lu mati juga kan. Hah? Matiin. Bini lu gue ngurus. Matiin, ntar bininya gua lancongin. Matiin. Eh, Muka lu, gua dibayar cuma 200.000 lu ngawinin Hah? gua ya. Izinkan juragan gua masuk ke Peranginas. Pelaminan. Pelaminas, pelaminas. Bang, kagak bakal gue izinin masuk sebelum lu bisa ngalahin gua badak. Gua janji gua kudu ngalahin lu. Iya kan? Gua udah, Dongal. Iya. Nih, tangan kiri pegang tidak, tangan kanan pegang pikulan. Nah. Bikin aja lu jangan banyak cerita. Buktiin siapa yang bakal ketemu gua. Udah tenang. Gua kalau penasaran gua puter terus. Sebab gua mikirin harus dasar masih semua. Lu tenang. Juragan gua lagi pegangan. Lagi lagi nyiapin. Lagi ngerogoh. Gua ngeraka. Iya. Ayo ngeraka. Barang enak tuh. Wah, tetap gua tahan kan. Apa? Mana nih? Nih, awas nih. Nih, awas nih. Ayo. Ngapain? Lah, aduh megang-megang aja gua bilang megang mic. Mana lagi jago lu? Lah ini, lu gua nangkap kapan? Semua turun lu, main lu berdua lu. Wadah lu. Emosi gua. Mundur. Marahan lu kata mundur. Hah? Baik orang nggak bisa mundur gua. Jagoan gua Bang Umam mau masuk. Mau jadi pengantin. Wah, Mundur. set. Buat angatan gua set. Makanya gua mundur. Dari napas dulu dah. Ayo, gua cukup. Woi, juragan kita lah. Waduh. Nang singkar-singkar raya. Cilaka. Bisa pulang ke punya bensin kita. Ngomong aja tadi. Gua lagi ngeliatin pukulan lu. Hah? Pukulan gua. Iya. Anak Betawi. Kudu bisa ngaji. Oh. Orang kalau main palang gitu bawa goloknya bohongan, tolol. Itu beneran. Aduh, Atau biarin daripada badel. ini kalau ceker gua buntung ke rumah sakit kagak cukup 1 juta. Waduh. Di namanya gua mah jagoan, bawa goloknya beneran. Terus. Atur napas, gua rupanya kayak ngapal pada. Dasar kemari. Nyasar. Kebokan di pasar yang dong. Keder, keder ya, keder. Dadahan dari rumah habis subuh. Dok. Tenang. Ada asuransinya nggak nih? Lo lihat tuh Bang Anton lagi mikirin. Oh. Lagi mikirin kita. Buat di bensin lah. Musik. Wih. Terbang, terbang. Seperti itu, sakti bisa hilang. Udah tenang. Wah main golek ada yang nyawer. Lah barang kagak baik. Taruhnya. Sana. Takutan aja buat beli bensin gua. Namanya alhamdulillah. Udah tenang. Ada nambahin lagi Nah, tuh. Tuh, tuh bener tuh. Oh. Waduh, Ini urusannya manjang mau pendek nih. itu dari juragan lu. Iya. Juragan kita mana nih? Mana ya? Udah tenang. Dijejak beneran. Biarin, biarin tuh. Tuh. Kalau pulang belum beli beras sekarung gua kagak mau kalah. Oh, pokoknya kalau belum dapat 2 juta jangan berhenti. Mampus, mampus. Waduh, Buset. Bukan goreng. Untuk preman. udah preman. Preman. Saya lo, bantu lo. Kalau kurang pakai jurus bango. Sirup, sirup kali bang. Aduh. Tolong. Iya, gua puter-puteran. Iya, gua puter-puteran. Jam 8 begitu. Iya. Kalau pengelola datang. Oke. Hei. Ngapain lo? Waduh, tar dulu bang, masih ada gua bang, buset mau jatuh. Kan masuk aja lu. Elvin tuh. Terus lanjut. Iya. Tuh. Tuh. Tuh, nah. Gua. Tuh. Tarno. Bang Anton. Itu baru Merian. Ah, Meran. Oh Merian. Entar juragan gua. Merian sama biruan. Merah biruan. Double. Ngapan? Anjur, anjur dah tuh. Bang, Buset. Aduh kaget. gimana bang? Udah boleh masak, masak. Masuk. Sombok, sombok, sombok. Bang, buset lu pengen masuk-masukin aja lu ya. Bang, kan lu tahu bang, buat cermek jangan lu asinin, makan nasi di kandang kuda. Maksud lu? Syarat pertama udah lu penuhin bang, tapi masih ada syarat yang kedua. Masih ada syarat yang kedua. Betul. Coba Bang lu sebutin apa syaratnya? Tukang laksa dagangan malam, pulang muter lewat pasar Keranji. Gua minta lu jangan cuma bisa berantem, gua pengen denger lu pada bisa ngaji. Waduh. Ada yang bisa ngaji. Orang Betawi kudu begitu, Bang. Abang mau ngaji nggak Bang? Kalau mau ngaji, Mewakilin. saya wakilin. Tapi 200. Ayo. Bang, tumbuk ketan jadinya uli, ulinya juga kudu ditambahin. Maksudnya? Bertahun-tahun nih Bang Umam belajar ngaji. Ah. Surat yang abang minta bakal dibacain. Mana gua pengen tahu, pengen denger gua. Ayo, Wah, demen ada nih ngaji nih. video Neng. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, merdu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Bang, Ya, Bang, gimana Bang? cukup Bang. Udah bisa. Masalah berkelahi abang jagonya, masalah ngaji abang bisa. Cuman nih Bang, ada pesan dari Bang Anton katanya. Maksudnya? Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong lu petikin. Bang Anton bangga bukan sembarang bangga nih, mantunya begini yang diarep-arepin. Ini mantu Bang ini diarep-arepin. Betul. Bang Anton lu dengerin pantun gua lu Bang. Makan ketan pakai sekoteng, kelapa parut buat tetelan. Rombongan calon besan udah pada datang. Suruh-suruh kopi nggak ada kentelan. Wadah lu. Bang, ucapin. Nih, ada pantun pengaruh juga. Ini hari Senin, Iya. besoknya hari Selasa. Iya, lo. Ini hari jadi pengantin. Ntar malam baru berasa. Salah. Ayo. Masuk terus, masuk.